I am a podcast that is broadcasting in Welsh about technology. Helo, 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 henffych a chroesi haclediad rhif 19. Yn dan ni un o dan yr 20. Da ni o ddifri ti wneud 19 o'r rhain. Go i hawdd. Rhain, chi di gwrando 19 yn nhw. Da chi'n amazing, diolch. Sioned si ma eto hefo Bryn. Helo. A Iestyn. Helo! Helo! Hello, Caernarfon. Can we have your scores, please? Da ni yma i siarad. Da ni wedi bod yn trio penderfynu be ni'n mynd i siarad am yn ystod yr haclediad yma. Da ni yn mynd i fynd o pethau Cymraeg i pethau rhyngwladol, o Apple i dwi eisiau siarad am yn Windows Phone i, cos dwi just heb wneud ers cwpl o fisoedd, so dwi'n meddwl sy'n falle wneud bach o hynna. A da ni'n mynd i dechrau A sôn am trychineba technoleg. Oh, yeah. Sorry, just bod yn gas am Windows Phone o fi. Mae'n oce, nhw'n i dechrau siarad am Blackberries, a wedyn fydda i hyd yn oed yn teimlo well wedyn, so, tyma, mi eisiau chi boeni am hynna. Oh, Blackberries. Da ni'n mynd i ddechrau hefo Mr Bryn Salisbury a'i amazing multiplying iPads o. Dyma'r dyn sydd wedi mewn camgymeriad dychryn y banc yn sylweddol ac ordro 3 iPad ar yr un pryd. So Bryn, o'r 3, pryn ydy ffefryn di? A'r trydydd. Yr un ola. Oedd gen ti'r un cynta? Oes, well, oce. So, nes i brynu yr iPad 1 reiddiol pan dod allan. A mi nes di draws newid fy marn i amdano fo, achos mi oeddwn ni'n eitha sceptical, achos mi ydw i bach o Luddite pan mae'n dod i stwff fel Mi wyt ti braidd. Wel, mae'r ffaith bod ti'n dyddio Windows Phone 7 yn dangos hynny. Dwi'n cedi ffindio chi na design orientated ydy fy hoffderi o Windows Phones, dim gymaint yr gweddill. One more house. Ie, so, yn amlwg o'n i'n eitha hoff o'r iPads un o'r gyntaf, oedd o'n... Neu'r llechen, fel da ni jyst yn licio gael o fo. Y llechen, ia. Ia. Ac o'n i'n gweld oedd o'n dyfais handi, oedd o'n gweithio efo'r gwaith, oedd o'n neud e-bost, a bob math o beth da ni'n disgwyl i'r pethau modern yma'n gallu neud. A wedyn amlwg doth yr iPad 2 allan llynedd, ac o'n i'n edrych ar fod, doedd yma fawr o upgrade i'r iPad 1 yn dweud, na, dwi'n beth, na i ddisgwyl tan y trydydd cyn uwchraddio, ac doth y trydydd allan wrth gwrs, gafodd oedd nhw'n sôn amdano fo o gwmpas amser oedd wneud haclediad 18, a nath nhw lawnsio i'r byd ar Pedwerydd? Naci... Seithfed, wythfed? Ar 16th. Wel, allan ohoni gwbl. Ac wrth gwrs oedd nath nhw dechrau wneud yr pre-orders amdano fo. Ar y noson ddarin nhw lawnsio fo ar y 7th sicr. A fi'n fel pob arall bron yn Ewrop, penderfynu trio archebu fo, a fel oedd dod allan. Mae fi'n trio tro gynta. Mae'r gwefan yn methu. Mae fi'n trio ar ail dro. A mae'r gwefan yn methu eto. A mae fi'n trio'r trydydd gwaith. Ag mae'r archeb yna mynd trwad. Yn dweud, ffantastig. So fi'n checio ar y peth archebu ar i weld os oedd bob dim wedi mynd trwad yn iawn. Ac o'n dweud, o'n i wedi archebu 2 iPad 3. O'n dweud, na, just un iPad, dim 2, dim un. Just un o'n isio, just un. So fi'n cancel un o'n nhw. Mae'n cael galwad ffôn y bora wedyn, gyn y banc, yn dweud, oedda ti y wirioneddol wedi trio gwario dros 1,500 efo Apple neithiwr. A mae fi'n dweud, wel, na, o'n i ond i bwriadu, o'n i'n meddwl gwario gwmpas 500 o bunna, ac o'n i wedi ddamweiniol di gwario 1,000 o bunna, o'n i'n meddwl bod fi wedi gwario 1,500 bod troi allan. Well, so credit card fi ydi just sbywio mewn cornel a rhoi fyny ar ôl hyn. Just fel...
so ma fi'n checio'r bank, ac wir i chi, oedd Apple wedi mynd am 1,500 o manhesi. O, na, pan bod i share price nhw cystal, mae'n amlwg. Basically, chos mae'r pobl wedi bod yn jocio, lwn i just roed yn tal cyflog i gyd i Apple bob mis. A trell yn tro ma, dyna beth i wneud. So, ma fi'n cael manhes yn ôl diwedd, diolch beth. Just mae'r amser i talu'r rent. A ma fi wedyn, mae'n cyrraedd ar, ma fi'n just yn, gwneud ni'n siarad efo ffrindiau sy'n abo pobl yn gweithio yn y byd delifr y pethau, ac oedd yr cwmni yma gyd yn deud, y tro cynta erioed oedd pawb i fewn i derbyn yr archeb. Oedd neb wedi mynd heb fod i fewn. So, ti'n modd, the slot di o, it may arrive between 9 and 3. Yeah. Oedd bobl yn hytrach na just chansio hi. Oedd nhw just yna yn sefyll, yn barod. Oedd y boss di deud i fi, dwi'n mynd i gael unrhyw waith allan o'n y tyn os dydd Gwynar yna do. Na, dim ond gwbl. Well, anyway, amdan y peth. So, yn amlwg, beth da ni weld ydi sgrin gwell. Mae o yn sgrin retina, sef mae o efo 267 o pixels per modfedd, sydd yn feddwl bod o bron yn amhosib i'r llygad actually gallu deud bod na dots yna o gwbl. Wyt ti di bod yn sefyll yn agos iawn ato fo, efo dy ben right fyny ato fo fel hyn, yn trio spotio? Methu gweld wan, ond mae gennau actually chdi bach o iPad tan. O, neis! Ia. Mae o'n, haid i ddweud, mae'r display newydd yn anhygol. Mae'r just yr ansawdd yn o'r faint mor dda, mae'r lluniau sgrifen yn edrych arno. Mae o'n actually yn anhygol. Mae o'n gyflymach, lot gyflymach. Mae yna fwy o gof yn efo. A haid i ddweud, dwi hefyd yn dyfaru bod fi heb di mynd am cysylltiad 3G yn efo ar y iPad 1. Dwi wedi cael o tro ma, mae'n lot. Mae'n edrych dyfais lot mwy defnyddiol. Mae'n amdano fo. Wyt ti'n gallu tethro? Dwi'n gwybod hwn yn cwestiwn i Iestyn fyd. Chos dwi wedi bod yn cael lot o issues. Dwi wedi bod yn teimlo'n rai smug, actually, hefo'r old Windows Phone. Achos bod y tethro just mor syml efo fo. A dwi ti'n mynd goffa setio fo fyny hefo dy carrier na ddim byd. Wyt ti just yn gallu rhoi do allan yna. Os mae'r carrier yn gadlu ti'n neud o, 3 sgyn i fi, mae 3 gadal i neud o. Just yn pwsio'r botwm a mi o yn creu rhwydwaith diwedd. Dyna pam sgynna fi'm 3G iPad am fod mae tethering ar yr iPhone, ti just yn switcho fo maen yna fo, mae iPad fi ar yr internet yn lle bynnag. Brilliant, ie. A nid peth, mae o'n, mae o actually yn, dwi'n meddwl oedd wedi dweud, yn y penwthos gyntaf, oedd wedi gwerthu 3 miliwn yn y penwthos gyntaf. 3 miliwn. So mae hynna fel pawb yn Gymru. Pawb yn Gymru. Basically, ia. Mae'n rhaid hynny mewn cyd-destun. Mae BlackBerry wedi gwerthu miliwn o playbooks erioed. Wel, dyna ban nhw dweud. Dwi dal yn coelio yna yn hyn, de. Na, dwi'n meddwl bod yr rhifyn ar bach yn ychol yn hyn hefyd. Hynny'n cyfri lot o'r rhai maen nhw wedi rhoi di bobl yn y gwrthle. Be mae'n lot o gwmniau'n neud ydy, maen nhw'n cyfri fel units shipped. Dim units sold, ond units shipped. So, maen nhw wedi mynd allan i siopa. Yn union. Dyn nhw mor reidrwydd wedi mynd i bobl. Yn union. Ond, doedden ni ddim yn planio siarad gymaint am BlackBerry, ond gan bod ni di rhyw fynd... gan bod ni di rhyw fynd drwaf i'r ardal yna, mae BlackBerry rwan yn ceisio ail lawnsio'i hunan, ond falle ddim eto. Mae nhw basically, mae nhw'n neud y doggy paddle i geisio aros. Mae nhw'n ail ffocysu i busnes tuag at busnesau fwy ydw i wedi gillen yn iawn? Ie, mae o'n... be maen nhw wedi penderfynu ydy, fedrith nhw ddim... cystadlu. Fedrith nhw cystadlu yn erbyn Apple, a fedrith nhw cystadlu yn erbyn Google ag Windows ar yr farchnad ar gyfer pobl cymdeithasol. Chos dyn nhw methu dylunio'r coledwedd, dyn nhw methu dylunio yr gwasanaethau fynd efo fo, so maen nhw'n penderfynu soldus tad o'n i canolbwyntio ar y busnes. Y problem iddyn nhw ydy, mae'n lot beth sy'n pwysio'r gwasanaeth busnes ydy'r gwasanaeth cartref.
So, Wel ie, os mae'r boss efo iPhone, mae adra. Mae eisiau pawb ddefnyddio yn dydi. Yn union. Yeah, Chance beth neis, mi nathon ni holi am rhai yn gwaith, ti'n ma, achos da ni angen testio apps, ond yn anffodus na. Wel, hwn dyn ni beth allai feddwl amdano nhw. Mae gen i ffrindiau sydd yn defnyddio BlackBerry, a dwi yn cofio bod nhw wedi gwirioni anyn nhw ar y dechrau, ond mae'n 2 flynedd lawr y lein rwan, a maen nhw'n dweud, does, ti'n mo, mae hyd yn oed defnyddio Twitter anyn nhw yn slog, ti'n mo? Ond dwi'n credu bod pawb wedi dod i ddeall hynna beth bynnag. Oh, hello! Mae heddiw, mae rhaid i ni newid drist. Da ni wedi colli'r un. Mae'r Canadians yn screwed. Sorry, BlackBerryers. Yn anffodus ddaru nhw farw tra'n trio cystadlu yn erbyn Apple a Google. Wel, cystadlaethau ffrwythau yma, twel. Sorry. Bydd nhw dal efo'i hardcore users, dwi'n meddwl, ti'n meddwl, sydd, keyboard sy'n gallu gyffwrdd gywir. A dwi'n gallu dallt hynna. Pobl sy'n gallu teipio yn efo heb edrych yn efo, de. Ond, ti'n bod, y mwyafrif, mae o'n cuddio hanner y sgrin wedyn ydy mewn ffordd. Peth ydy, be ddigwyddodd iddyn nhw oedd ath nhw greu y farchnad ma, ath nhw datblygu'r ffôns, a ath nhw just basically just eistedd a neud i byd. Os nhw wedi datblygu touchscreens, so nhw wedi datblygu'r technolegau actually defnyddio i grym nhw a i gallu nhw i greu rhywbeth diddorol, rhywbeth sa'r pobl di bod eisiau defnyddio, fysa nhw fysa'n ennill wan, dim Apple, dim Google, dim Microsoft. Wel, dwi'n meddwl dylen nhw ddod ar rhywbeth 5.3 inches efo stylus allan. So be, o'n i'n meddwl hynna'n hun. Os yna ond rhywun... Gan chdi di fynd ar gymaint o rants trwy dwythan. Os yna ond rhywun yn gallu dod allan efo'r ffôn yna, god, dwi'n meddwl fysa hynny fod yn anhygoel o beth. Wel, meddyliwch chi ddo, lycyn ni pwyntio allan, mae draw something yn massive. Oni fysa stylus just yn ei pethau'n well. Ie, ti dyn nhw at fi mewn 2 fis pan fydd draw something yn dal y massive. Hold on, oedd yn bobl yn meddwl bysa Angry Birds beth yn para. Wan mae Angry Birds Space allan. Sgysodwch fi. Actually, Angry Birds Space, lot o hwyl. Lot o hwyl. Oherwydd gravity. Mae physics yn hwnna yn brilliant. Mae fel chwarae Super Mario Galaxy. Dwi'n wedi chwarae Super Mario Galaxy, ond mae o'n ipyn o hwyl. Super Mario Galaxy, right? Dwi'n gwybod mae hwn wedi disgwyro completely allan o lle oedden ni cynt, ond mae'n dal i'r anwyl. Sa neb eisiau gwybod am rym. Rym. So... Oh, nice. So, Super Mario Galaxy, brilliant, game ar y Wii, a dwi'n gwybod mae wedi dod allan ers cwpl o flynyddoedd, ond mae fel physics y game ma nuts. Achos wyt ti'n neud yn unig, so ti'n manipulatio fo hefo'r nunchucks Wii, ond wyt ti hefyd... Mae rhaid I ti, dwi wedi ffindio'n hynna'n yn chwarae Super Mario Galaxy, yn flicio mhen rownd, a diweddi fyny yn chwarae fo fel bod fi yn Australia, rei, achos dy fren di just methu dod rownd. Yr ffaith bod ti'n chwarae ar planedau bach iawn fel o ti'n chwarae ar Angry Birds Space, mae'n briliant. Beth bynnag, lle oedd ni? Pacio'r teulu I fyny un diwrnod, a just gyrru nhw ffordd am weekend I fi cael get a grips efo hwnna, dwi bod reid off ers, blynyddoedd, am fod, ma'na 2 yn nhw, oes? Angry Birds, neu Super Mario Galaxy 2. Super Mario Galaxy 2, ie. Dwi'n meddwl, oedden ni siarad am ryw gwmni mawdd bron di marw yn y Canada, neu neb yn poen am hynna. Bryn, mae hynna just mor ddoi. Yn union. Ond, sôn am... Sôn am boi. Ei, na, granna, mae hwn yn mynd I fod un o'r segways really dda yna. Oce. BlackBerry oedd yr rhai ddoth a e-bost dros yr awyr I ni, yndi. BlackBerry ddoth, the Crackberry, o ti'n cael dy e-byst lle bynnag o tisio, dim bwys be. Ond, pwy sy'n eisiau gweld yr e-byst yna I gyd? Pwy sydd eisiau gwybod yn union pwy wyt ti'n BlackBerry messageio? A wedyn, wrth gael warrant, beth sydd yn y BlackBerry messages yna? Wel, Bryn, dyma dy gyfle di sgleinio.
Da ni'n mynd i roi yr yes test Woohoo! i Here we go. gynlluniau'r llywodraeth i weld pob dim dyn ni yn neud ar-lein. Dwi'n rhoi 4 allan o 10 i'r segwe yna. O, hwnna ddim yn greit negoedd. Na, Ond, gof. mae hwn yn sicr yn yes test, Ocê. achos mi oedden ni yn trafod cyn recordio, bod yes ddim quite yn on it. Mond darllen y headlines gyna nes i. OK. So, fel bydd y lot o'n chi wedi darllen ar ebrych i gyntaf. Mi o'n na cynlluniau gyda llywodraeth i creu, i gorfodi cwmnïau sy'n rhoi gwasanaethau y we iddyn ni, cwmnïau sy'n rhoi gwasanaethau ffôn i ni, yr ffôn symudol Vodafone a balli, i cadw rhestr o pob un e-bost, pob un agos testyn, pob un rhif ffôn, pob un gwefan da ni'n mynd i, pob un e-bost da ni'n gyrru, cynnwys yr e-bost na, a bob un stalen gwe da ni rioed i edrych ar, a galluogi i GCHQ gallu cael ymynediad i'r gwybodaeth yna fel mo'n digwydd. Absolutely creepy as. Mae'n teimlo fel, a dwi'n gwybod mae'n really hawdd i ddeud, mae'n teimlo fel Big Brother Odi, all odi. over again. Da ni Dystopian. mae'r llywodraeth wedi dod allan heddiw ar ôl o'na rhyw fath o protest bach ar Twitter o'r fel tell Dave everything. Lle oedd pob yn rhoi negesyn ar Twitter yn dweud tell Dave everything. A be oedd o'n dweud oedd, pobl yn dweud, dwi'n mynd i ateb yn e-bost i eto. Dave, os yw rhywbeth diddorol ddylwn ni actually ateb. Dave, dwi'n mynd i'r toilet, neu di just gwatcho dy ffôn am 2 munud. A bod matha negesio yn gwirio fyma. Dave, dwi'n newid cael coffi, lwn ni'n really cael bisged i fynd efo'r coffi ma, ta be. A just load o stuff bach gwyn yma, basically, be fysa... Ond i neud y point. Ia, be fysa 99.99999% o'r negesïon fysa nhw'n gallu gweld. So, am champs y cinio, doth y llywodraeth allan a dweud, well, actually, dim dyna beth ni sôn amdano neud o gwbl. Ar y funud, mae'r rhaid i y cwmnïau ffôn symudol cadw rhestr o pwy ydych chi ffonio, pryd ydych chi ffonio nhw, ac am faint o hir. A haid nhw'n gadw hynna am 12 mis. Be maen nhw yn meddwl wneud ydy gallu gorfodi i cwmnïau e-bost gorau wneud yr un peth, gorfodi pobl fel Skype wneud yr un peth, ac yn y blaen, a bod nhw'n gallu cael mynediad with reasonable safeguards, oedd nhw'n dweud. Dim be oedd y safeguards, with reasonable safeguards. So, mae hyn, a nhw'n trio wneud swndio fatha, dydy'r ffaith bod ni di hel, bod nhw'n gallu cael gweld pwy da ni di ffonio, faint o hir da ni di ffonio nhw, faint mae'r amal da ni ffonio nhw, ag fatha pa amser o diwrnod da ni ffonio. Di'n manylion yna fel dim byd. Mae nhw so, la ni'n poeni am pethau fel la, da ni'n cael clywed yn negesïon. Diolch fatha allai weithio allan pwy di ffrindiau chi trwy gweld faint amal da chi ffonio a textio pobl. Dyna mae'n hynna'n amhosib. Sa haid i fi weld y cynnwys i hynny weithio. Fysa pan ydych chi'n bod y wirion bost yn poeni am y fath beth. Ni di'r llywodraeth. Mae chi trystio ni. Da ni'n gwybod beth da ni'n neud. Da ni'n neud hyn oherwydd. Da ni'n trio cadw chi saff o'r wrth y terfysgwyr a'r pobl sy'n eisiau neud pethau amheus i'ch plant chi. Y pobl sydd yn gwybod yn iawn sut i beidio cael ei tracio. Os da chi ddim isio ni wneud hyn, da chi'n amlwg o blaid y terfysgwyr ac o blaid y pobl sydd isio neud pethau amheus i'r plant. Ydych chi isio neud pethau fel la? Nag, os da chi ddim. Ac mae'n just yn hollol bonkers. Y syniad ma bod dio ddim yn mynd i wneud dim jot o wahaniaeth i'r ymlaen yn erbyn terfysgedd. Chos peth ydi, mae terfysgwyr yn amlwg yn gwybod bod y llywodraeth yn gryndo, a maen nhw'n defnyddio encryption. So, dos am ffordd i actually edrych beth i'n negesïon nhw, chos mae negesïon jyst yn jumble o wybodaeth random. Mae'r unig pobl gei ddal yn y net yma gyn y llywodraeth ydy pobl sef o byd, actually efo byd i ginio. A bydd y llywodraeth yn datblygu gwybodaeth amdano nhw ac yn cael cwmnïau i creu y bas data yma. Dychmygu'r ffaith bod y ffordd ar i Google dod yn mor
gyfeithog oedd y ffaith oedd ni datblygu bas data o be o pobl chwilio amdan ar y we. Oedd nhw'n gallu datblygu hanes pobl ar y we a gallu creu hysbysebion yn erbyn hwnna. Cynnwys na, ie. Y cynnwys na gyd. A ffordd addysg gyfeithio, mae'r llywodraeth yn dweud, o, dwi'n ddim yn actually cynnwys y gwefan, just pa wefan da chi'n mynd i. So pwy sy'n gallu bod efo diddordeb mewn y fath beth? Weles i, a dwi methu dy miw cofio am ha bapur o ddo. Mae siŵr yn Guardian o ddo, cos oedd yn un o'r diwrnod yna lle ni'n gweithio di beth y ddigwydd ac yn felly yn popio fewn i'r Guardian. A oedden nhw'n deud, it's this, bod y dadl gwirion ma o dim ond y bobl sydd hefo rhywbeth i guddio dyle fod yn poeni. Oedden nhw fel, so Nick Clegg, bys y ti'n hapus i ni edrych drwy dy hanes we di am flwyddyn. Agor allan, os ti eisiau, ti'n ma? A sy'n ni ddim, good God. Ffordd ma'n i disgrifio fo, ffordd ma'n i meddwl amdano fo fywa. Mae'r llywodraeth rwan yn isio i pob un person cael warws. Ac yn y warws yna, mae bob un llythyr da chdi gyrru, mae bob un llythyr da chdi derbyn, mae'na cofnod o bob un person da chi di siarad efo'r ioed, pob sydd eisiau siarad efo chi, be gafodd ni wedi dweud, bob un llyfr da chdi prynu, bob un llyfr da chdi meddwl am prynu, bob un papur newydd, cylch grawn da chi wedi transgrifio i, bob un erthigol o fiewn hynna, arbennig. Da chdi darllen, a bob dim da chdi prynu, bob dim da chdi meddwl am prynu, bob dim da chi di edrych fyny, lle da chi eisiau mynd i, lle da chi di bod i, lle da chi Big meddwl Yellow mynd i. Storage yn neud ffortiwn. Dyna be mae'r llywodraeth, dyna be mae hyn yn feddwl o fewn y byd analog. A os ydy sôn am trio neud hyn, fysa pobl yn ffricio allan. I mean, seriously, pa hawl sgyn nhw i wybod hynna am be da ni'n neud? Dos am reswm iddyn nhw gallu casglu'r data mae gyd, dos a ddim synwyr casglu'r data mae gyd. Dwi wan, bob mis, mae tu yma yn creu gwmpas fatha bron i 100 gig o data yn mynd i fewn ag allan o tu yma bob mis. So, mae'r llywodraeth be, a mynd trwy 100 gig o data a bob un sy'n Brydain. Ys na'r peth, ond o be o'n i di ddeall, ydy fydd hyd yn oed angen warrant arnyn nhw beth bynnag i fynd at y gwybodaeth. So be di'r stori yna? Ond angen warrant os mwyn sgwyd cynnwys. Right. So be di'r camau nesa ta? Be sy'n digwydd rwan? So dydyn nhw wedi cyhoeddi be'n union maen nhw'n gobeithio wneud. Be yr ama ydy, maen nhw wedi rhoi hein fel yr gweitha allan. O, da ni am tynnu hyn, a pa mae pobl, pa mae nhw'n allan efo'r pethau go iawn, maen nhw'n dweud, o, mae hwnna mwy resymol, o ia, ffain, bydd yn iawn. A be fydd yn digwydd, yn mis Mai, fydd yr Queen Speech eto, fydd nhw'n cyhoeddi be'n union maen nhw'n meddwl wneud. So, amser yna, dda ni ffidio allan. Be sydd wedi sbardun o hyn ymlaen am fod dwi'n darllen yn fyma ar BBC. Labour did indeed suggest creating a giant database of all the UK's web usage, but abandoned the idea after widespread opposition, including from the two parties now forming the UK coalition government. Yeah. What the fuck? Hyn di'r peth od. A beth di'r peth mwyaf od ydy, mae'r Lib Dems a Tories mawr di ddod allan heddiw a dweud, mae hyn ddim yn gwneud unrhyw synwyr o gwbl. So, rydyn peth sy'n bosib gallu fod ydy, mae MI5 a MI6 di mynd i'r Home Office ydy dweud, da ni angen hyn, a maen nhw wedi dweud, okay, fine. A rhyw reswm, maen nhw'n sôn, maen estwyd sôn bod yr system am costio 12 biliwn i adeiladu. A faint o bres mae sbyty angen a bach i fel? Be sy'n diddorol? Ysgolion. Dwi'n siŵr os di'n yr erthigol wyt ti di darllen fyd sy'n quote brilliant yn dweud, oh yeah, because the government have got such a great record on delivering massive IT projects. A hynna di'r peth hefyd. Mae nhw'n gofyn wan i'r cwmnïau yma sicrhau yr data yma. So mae nhw'n gofyn i BT, mae nhw'n gofyn i Sky, mae nhw'n gofyn i Virgin, mae nhw'n gofyn i'r cwmnïau yma gyd sicrhau y data mae'n gyd. Cadw fo'n ddiogel. Cadw fo'n ddiogel. So, os fysa Virgin yn cael torri mewn i ar data mae gyd cael ddwyn a cael gyhoeddi,
Pwy fysa'n talu? Yes, I can find out that Peter Wynn left the channel on Sky Bang Bang Babes for 3 hours last night. Oh my god! Iasgob, 10 awr? A hefyd, da ni hefyd i gweld mae mynediad i'r data ma'n gallu cael ei brynu. Da ni'n gweld yn ystod yr hacio fo News of the World. Mae'r papura newydd gallu talu am cael mynediad i'r data fo. So, beth sy'n mynd i stopio... Sut da ni'n mynd i asicrau di papur newydd yn mynd i ffonio fyny Virgin a dweud, da ni eisiau gwybod be ma... Pwy celebrity? Cheryl Cole, yeah, okay. Bach yn... Sorry, dwi'n gwybod celebrity. Celebrities? Simon Cole, Cheryl... What's this? Gael? Cheryl Cowell, dwi'n gwybod. So, pa gwefan mae Cheryl Cole wedi bod yn edrych ar... A sort of... Mae'r just... A mae hyn, cyn i ni hyd yn oed meddwl am yr actual gwaith technegol o trio casglu'r data mae gyd. Iestyn, sut mae hwn yn pasio'r Iest test? Mae'n digon plaen a syml ag... Spooky. Ia, mae'n blwmp ac yn blaen ac yn glir fod os maen nhw'n mynd i... be maen nhw'n fwriadu, be ma'n dweud efo yma... The government is considering including a bill in the Queen's speech next month to extend the ability to monitor all phone calls, email and internet use in the UK. Or did you go, hello, welcome, this is the Queen. We are going to be spying on your ass. It's what? Be fuck, mae'n mynd i ddeud? Haid i ddeud, honestly, wan, o'n eisiau caill gadameiliad, o'n i'n meddwl the Queen actually efo ni ar y podlediad. Oedd yn anhygol. Diolch. Ond be mae'n mynd i ddeud? Da ni'n mynd i chi accessio pe mae hi'n edrych ar, a falle, a pwy sy'n ffonio hi. Mae'n ridiculous. Dwi'n mynd i synwyr, pam fy swnod o hyn yn ôl? A'r unig reswm swn i'n gallu meddwl amdano ydy'r ffaith, mae rhywun wedi dweud, da ni redeg fyr ar contracts, da ni isio contract i gallu adeiladu'r system. A fydd ni adeiladu fo, dwi'n mynd anodd. Mae hwn yn neud fi... Wel, dim just achos bod ni online fel 4 awr y rhywun y dydd, achos mi ydw i slightly. Dwi'n hapus iawn i gredu rhan fwyaf conspiracy theories yn ymwneud ar llywodraeth ar hyn y bryd. Achos mi oedd y fuel panic, right? O'n i'n gwybod yn iawn. Yn ôl yr ystadeg yr AA, maen nhw wedi wneud 32 miliwn $32 miliwn o bunnoedd extra mewn fuel duty efo bobl yn llenwi reit i'r top yn ytrach na just llenwi'r arferol. A ni just fel. Oedd hwnna yn masterclass o newid y stori. Fatha spin Doctor 101 o hwnna. Fatha, mwyn eisiau dweud, just cario wedi fynd allan a dweud, bydd na petrol, a dweud, boom, da ni'n anghofio amdan yr budget, da ni'n anghofio amdan granny tax, mae'r pasti tax yn mynd i ffwrdd. Mae'n bloody minus strike all over again, o'n i'n hapus iawn i gredu mewn unrhyw conspiracy theories oedd yn mynd rownd am hynna. Seriously, os na rhywbeth call mae'r llywodraeth yma di wneud ers nhw mynd i fewn, rhywbeth, fydra meddwl am byd da sydd wedi digwydd. Just ddim yn creepy a weird. Ond nid podlediad gwleidyddol mohono. Os da chi eisiau podlediad gwleidyddol, gwrwch wybod i ni. Os da chi eisiau podlediad gwleidyddol, setio ni rhywbeth fyny. Fydd o'n greit, fydd o just yn bryn bod yn ranty. Dwi'n sylwyd, chys just i bobl sy'n adra gwybod, da ni actually recordio hwn am unwaith, da ni actually efo'r fideo fe'n gilydd. A dwi'n sylwyd hyn, actually, dwi'n just yn nodio fel mae pobl yn siarad, a dwi'n anghofio, sy'n neb arall i gallu gweld fi'n nodio. Ie, mae'n anodd iawn, chys dyn ni'n gweld yn gilydd ar Skype. Tro nesaf, nhw'n ni'n dechrau gwneud screen capture a gwch chi weld o, a fydd o fel foglediad. On it, achos ar hyn o bryd, yn anffodus, dim yn anffodus, falle yn ffodus. Dwi mond yn gallu gweld Bryn. Mae Iestyn dal just yn disembodied pen. Ti'n eisiau gweld y gwynapa mae Iestyn yn tynnu fa ma. Mae'n effernol. Hyfryd. Ydy o'n flicio'r V's? Na di. Broadcasting in my pants. Yay! Delwedd beautiful i chi, Brandawyr. Ti'n eisiau weld o. Mae'n effernol.
Na, mae'n ffain. Ond screen captures ar y gael unrhyw un sydd efo diddordeb yn y pwnc yna. Sôn am ein warws digidol ni, sydd hefo pob peth byddwn ni wedi darllen, pob peth byddwn ni wedi lawrlwytho, pob llyfr byddwn ni wedi benthyg o'r llyfrgell. Mae'n hoff bwnc ni ar yr haglediad yn ôl. Yn wir, bobl, e-lyfrau Cymraeg. Draw i'n gohebydd e-lyfrau ni, Iestyn Lloyd. Helo, croeso i cornel y llyfrau. Dwi'n mynd i boddi'n hyn mewn whisky. Tara. Ie. Mae Bryn wedi cracio'r penderyn ar agor. Mae eitha da am change. So, mae just tweet nes i weld y diwrnod y blaen gyn dwi'n meddwl Cyngor Caerdydd gath i retweetio amdan fod i llyfrau llawer o'i llyfrau nhw o'r llyfrgell ar gael wan i gael fatha e-books. A ni'n meddwl, sut diawl mae hynna'n gweithio? Dwi wedi clywed amdano fo Kindle di partnerio i fyny efo cwmniau'n a llyfrgelloedd yn America. So o'n i'n meddwl, eitha beth digwydd efo yn hyn. Wel, eich mewn 10 mlynedd. Ond mae di digwydd yn barod trwy Gymru i gyd. A so nes i logio fewn, a nes i teipio fy rhif aelodaeth llyfrgell i fewn yn y website yma, a na fo, llwyth lyfrau sydd o flaen mi, a dweud, lawrlwythwch fi rwan! O'na lot o lyfrau na. Beth y broses wedyn, te? Wel, mae union fatha edrych Just format? Wel, catalog y llyfrgell online, a wedyn, ond mae yn hytrach na bwcio'r llyfr i fynd i bigo fo fyny yn y llyfrgell. Mae o'n lawrlwytho i'ch computer, a wedyn da chi'n gallu symud o drawch i'ch dyfais, ond os da chi efo Android, EPUB. Right, okay. Ond mae efo Adobe DRM arno fo. So, os ti'n lawrlwytho fo, os ti'n mynd i'r gwefan yn syth o da iPad neu iPhone neu Android device, mae o'n yn pwysio chdi i lawrlwytho app o'r enw... o'r enw yna. Bluefire Reader. Yeah. So, fedri dim llwytho fe fewn i iBooks neu unrhyw darllenydd arall ti isio. A dyna sy'n mae'r system fenthyg gweithio wedyn. A mae gen ti 21 diwrnod i darllen y llyfr, a mae gen ti 4 credit. So, ti'n gallu bwcio, ti'n gallu ddefnyddio'r 4 credit na, i neu bwcio llyfr am fod, os mae rwy'n arall di gael allan, dwi'n yn siŵr ffaint sawl copies gyda nhw, ond os mae nhw allan, rhai chdi reserfio fo, rhywun peth efo physical book. Oh, wow! Mae'n eitha cool. Ie, eto mae hefyd yn hollol... Mae pyn bach yn hyrt. Ydy. Old school, ond... Ti'n cael y teimlad llyfrgell na'n sicr yn dwyt ti? Oed, straight away, o'n i'n meddwl, mae hynna'n stupid, ond o'n i'n meddwl, wel, mae o'n neud sens, ond fod, os ti really angen y llyfr na, eidi allan a brynu fo. T'w bo? Ie. Os fysa bob un llyfr ar gael, just i fenthyg o hyd i bawb, wel, sa neb yn prynu llyfr am mwy. Iawn, ond eto, dwi'n meddwl y llyfrgelloedd yn cychwyn yn y amser lle ond pobl oedd y wirioneddol gyfeithog oedd ac sy'n gallu afforddio llyfrau. Pobl of iPads. Wel, siaswan. A be oedd y fod, be mae'r technoleg newydd mae fod i ddod ydy'r ffaith bod mae'r llyfrau'n costio llai, bod y mynediad atyn nhw lot yn haws. A mae just... Dyna be mae'r technoleg newydd yn fod. Dyna di'r barrier sy'n yna ar y funud. Os ti'n gallu prynu, be dyn nhw fo, y Kobo Reader, mae 69 quid yn rhywbeth. Dwi'n mynd siŵr iawn sut ti'n mynd i gael o ar y dyfais yna, os gyn ti'n cyfrifiadur yn dy di. Wyt ti'n gallu mynd i'r llyfrgell ac plygio fe fewn, ac mae'r llyfr yn mynd iddo fo, neu pa ffordd. Dwi'n meddwl... A diwedd, dydd, mae... ddylsa'r llyfrgelloedd bod yn edrych ar lle mae'r actual technoleg, lle mae'r cwmnïau, lle mae pobl actually prynu dyfeisiadau. Dyn nhw'n prynu Kobo Readers, dyn nhw'n defnyddio Adobe, Blue, whatever. Be mae nhw'n iwsio di Kindle, mae nhw'n iwsio Amazon, iwsio iBooks a Google Books. Dylen nhw bod yn edrych ar y technoleg yna, a ddim cloi hynna'n mewn i'r syniad gwirion yma o'r Adobe system yma sydd yn mynd i diflannu, chos neb yn iwsio fo. Ond dwi'n gweld sut fysa nhw'n gallu mynd efo'r
oherwydd fod Amazon mor bwerus, a dwi'n gallu dallt y ffordd maen nhw wedi mynd yn America, fod cwmni American ydyn nhw, ond yn y wlad yma, oherwydd fod, maen nhw eitha newydd yn y wlad yma i gymaru beth dyn nhw yn America. Ac dwi'n gwybod, mae siŵr fod rhan fwyaf o e-readers o wlad yma yn Kindles, os yn ni'n meddwl. Am fod mae just marchnata a pwysio fallan. Ond... Wel, sicr, beth dwi'n weld mynd ar y tiwb. Kindles. Ond, dwi'n gwybod, mae just yr holl ffaith fod nhw'n defnyddio i proprietary format stupid, fod yr Adobe DRM ma'n ffocin peth hyll hefyd. Wel, hyn ydy'r peth hefyd, dydy dim yr llyfrgelloedd sy'n mynnu hyn, really, meddwl amdano fo. Cyhoeddwyr. Y cyhoeddwyr sy'n mynnu fo, maen nhw'n gyd yn trio amddiffyn i cornol bach yn hynna'n trio amddiffyn pris o 30-40 pint am e-lyfr. So chi prynu'r actual llyfr i hyn ar atach. Oherwydd mae'r llyfrau gyd sydd ar gael rwan ar gwales, mae heina efo'r Adobe DRM ma. So, hyd yn oed, dwi'n meddwl, os oes ni'n prynu llyfr o fyna, fys ni'n methu reid o'n iBooks, a fys fo'n edrych yn daclus ar fy shilf i fewn o fyna, fy llyfr eraill fi gyd. Fys fo'n gorau fod yn y blue-fire reader ma. Mae'n teimlo fel 1 cam ymlaen, 3 cam yn ôl, braidd. Swn i'n dweud bod yn 3 cam yn ôl. Dwi'n cam ymlaen. Wel, mae'n neis, mae rhaid fi ddweud, o ran bod yr e-lyfrau ar y gwales, dwi'n cofio ni yn dechrau'r criwsad e-lyfrau, a just yn mynd, pam bod y cyngor llyfrau ddim yn neud dim byd amdano fo. Felly mae'n gam hwyr iawn, ond bod nhw yna yn cefnogi y dill yna o rannu'r cynnwys. Ond ydy'r peth, mae'r cyngor llyfrau yn cynrychioli cyhoeddwyr Cymru. So, fysa'n rianodd i cyngor llyfrau pigo'r ffôn cael y cyhoeddwyr gyd i mewn i'r stafell a dweud, regardwch boys, da ni eisiau trio cael y stwff ma allan. Pam da ni'n iwsio yr Adobe DRM ma, pan ni'n just creu fel e-pub a roed allan. Ac os da ni os pobl eisiau prynu fo fel Kindle, nawn ni wneud y conversion i .mobi dros nhw a gyrru'r mobi i nhw. Ie, fod y fformat yna ar gael ar y gwefan yn barod, ti'n bo? Am fod dwi wedi prynu llyfrau o publishers, beth ydyn nhw, y book apart dyn nhw, a maen nhw'n gwerthu llyfrau ar fersiwn PDF, e-pub a mobi. I gyd mewn un pecyn os eisiau fo. Ie, na beth tisio fo pob ffordd, pob sut, achos dwi ddim yn costio extra, dyna. Na, mae'n DRM free hefyd. Mae'n just, ma' nhw just rei ffydd yn eich di, dwi ti ddim yn mynd i rhannu hwn yn gwmpas, oherwydd ti di talu amdano fo. Ti di talu amdano fo, do. Ninian. A dy'r peth, os mae trin cwsmeriad fel Crooks, ma' nhw'n mynd i dweud, o rei, ffain, wel, i diawla ti ta, na i rôl arall. So, os maen nhw wirioneddol isio, os ar cyngor llyfrau wirioneddol isio i'r cyhoeddwyr Cymraeg sy'n mynd i system e-lyfrau, fysa nhw'n dropio'r Adobe DRM ma, fysa nhw'n cyhoeddi PDF, e-pub a .mobi pob beth wyt isio. Bob beth wyt isio. A os fi lawrlwytho'r .mobi, allai mynd yn ôl wedyn a cael yr e-pub neu'r PDF, pryd bynnag dwi isio, fel os nhw'n neud o, a sa'r gwerthu e-pubs yn Gymraeg yn mynd yn bellach. A hefyd, mae'na 147 o lyfrau sgyn nhw ar gael fel e-pubs. 147. Sydd yn ganran hollol... Effernol fach. Faint o gyhoeddwyr maen nhw'n gweithio fo? Maen nhw'n gweithio o'r leia yr 4-5 o'n nhw. A ond 147 o lyfrau feith nhw gael mewn e-lyfr. Iestyn, allu di ddeithio ni, tymo, pa mor ddiffwdan, chos weles i dy sesiwn di yn Hacio'r Iaith, pa mor ddiffwdan ydy newid, chos mae'r rhai bod yna copi electronic o pob un. I argraffin ydw ddim yn. Os ti deliver di'n syml ac mewn text format, ti'n gallu outputio fo mewn unrhyw fath, plain text, rich text, Word, PDF, EPUB, be bynnag ti isio, ni di just publish efo. O be oedd ti'n dangos i ni'n Hacio'r Iaith, byswn ni'n gallu neud o, a mae hynna'n neud lot. Yn union.
Diffyg ymdrech ydi o. Diffyg ymdrech ydi o gyn nhw. Dwi'n wedi islawr a dwi'n wedi meddwl amdano fo. No. A mae'n mynd yn ôl i beth o'n i'n sôn amdan chydig fisodd yn ôl i ystyn, yr half-fast Wales ma. No. Lle dweud, da di neud rhywbeth bach effort, alright, fine, i god da. Eitha neb cwyno. Just yr bach o'n sôn am half-fast Wales. Na, sorry, ystyn, gorffen di. Sorry, un o'r pethau sydd wedi boddran fi ydi fod pawb yn meddwl fod... Dwi'n Apple fanboy, ie. Ond, ers cael llyfr ar iTunes, nes i'n sylweddoli nes gwthio'r llyfr i fyny yna, fod o'n bosib just ticio'r box dweud, na, peidio rei DRM ar y llyfr ma. Dydy yna ddim yn bosib efo Amazon a ddim efo gwales chwaith. Mae iTunes yn gadael chdi reid e-pubs i fyny yna, a wedyn fe wedi lawrlwytho nhw, a reid nhw ar unrhyw ddyfais tisio wedyn. Beth ydi? Bydd ar Apple roed yr DRM i fo, chos oedd coedwr mynnu bod o'na. O ie'r optional di o. Mae'r option yna, di. Fascinating. O'n i jyst yn deud wan, da ni'n sôn am half-assed Wales. Dwi'n gobeithio na fydd y prosiect nesa'n half-assed. Mae Roger Dyfrig wedi bod mewn cysylltiad efo ni. Friend of the show. Yr unig, at Noodles. Mae o yn gweithio ar brosiect, dwi ddim yn siŵr ar y cyd hefo bwyd, wella bod yn rhywbeth o Aberystwyth, creu crowd map o ddarpariaeth yr gwasanaethau da neu drwg drwy'r iaith Gymraeg, sef os ydych chi chwilio am ble mae'r Gymraeg.crowdmap.com, a be hwn ydy casgliad o brofiadau bobl ynglyn â defnyddio'r Gymraeg mewn busnesau o gwmpas Cymru. Fe gychwynnodd o fel i fflagio'r da, dwi'n credu, ond mae hefyd wedi ehangu rwan i tracio lle mae yna wasanaeth Cymraeg yn syml. Ond rwan, mae wedi hangu allan i pob math o brofiad. Mae yna lot o dosbarthiadau bach gwahanol yno fo, o pa fath o brofiad mae bobl yn cael efo'r Gymraeg. A dwi'n credu bod project really ddiddorol. Wyt ti wedi bod arno fo, Iestyn? Wel, nes i just skim-read, ond wedi bod yn andros o brysur cyn y podleidiad yma, nes i just skim-read efo, ac o'n i'n meddwl, just wrth, glansio'r ochr, o'n i'n meddwl na rhyw system oedd o i ddeud lle oedd Cymraeg yn, lle mae'r Cymraeg, fatha, os oedd na arwydd mewn Saesneg a do'na ddim Cymraeg. Dyna o'n i'n meddwl o. Ond dim dyna. Fi'n credu gallu ti roi hwnna lawr arno fo, ond mae na tracio, dim ond un marc du mawr sydd wedi dod arno fo, efo rwy'n yn bod yn abusive i rwy'n oedd yn siarad Cymraeg. Mae na un post really ddiddorol dim yn fyny arno fo, fo teulu bach oedd wedi mynd i'r siop mobile phones yn yr Rhaff a yn siarad Cymraeg cefo'r plentyn tra dyn nhw'n trio gael ffôn y plentyn di-ffixio. A boi y siop yn deithio nhw bod nhw'n effernol o rwd yn siarad Cymraeg yn y siop ac i stopio siarad Cymraeg fe'i gilydd. A the person wedi dweud, wel, mae'n bach yn odd, da ni yn Gymru. Be? Oedd yn siop y boi oedd o? Oedd yn siop y boi ma. Gallu ti ddysgu Cymraeg os ti dod mas, ti'n poeni bod ni'n siarad amdano sy'n rhywbeth, cos dydyn ni ddim. A the boi di mynd, that's being racist. Yn y siop ma. Ac o'n i just fel, wow, ma eisiau fflagio lot mwy o bethau fel un fyny. Ond o'n i'n rili falch, dim ond un profiad fel sy'n bod. Mae lot yn nhw yn tracio gwasanaeth da yn y Gymraeg, neu gwasanaeth sydd ddim cystal, ond ddim cweit wedi cyrraedd yr pydew di oedd yr un defnyddiwr yna. Dwi'n really meddwl bod o'n brosiect really ddiddorol. Rhywbeth falle bwrdd yr iaith newydd, neu Comisiynydd y Gymraeg, fod yn gefnogi. Mae yna hefyd, mae Noodles wedi cychwyn prosiect i gyfieithu rhyngwyneb Ushahidi, di enw'r system sy'n rhedeg crowd map, dwi'n credu. Felly, nhw'n ni postio'r links fyny fan, os ydych chi'n licio helpu hefo'r prosiect cyfieithu. Cwygolwg ar hackett.com. Ie, mi fydd yn sicr yn dod fyny ar hwnna. Ond sôn am bwrdd yr iaith / swyddfa Comisiynydd yr Iaith Gymraeg, fy'n bach o stink ar Twitter lle oedd yr newid drosodd o
cyfrif Bwrdd yr Iaith i cyfrif Comisiynydd y Gymraeg. Bach o clean sweep yn digwydd wrth i ddyletswyddau Bwrdd yr Iaith gael ei symud draw i Llywodraeth Cymru. Penderfyniad i ddileu holl gofnod trydar Bwrdd yr Iaith, oedd y penderfyniad cynta. Bach yn bonkers, really, yn dangos diffyg dealltwriaeth, chos maen nhw wedi penderfynu yn hytrach na ailenwi'r cyfrif Bwrdd yr Iaith i swyddfa'r Comisiynydd, dileio cychwyn cyfrif newydd sbon, roi o'r dechrau, ac yn sylfaenol o be dwi wedi gweld, defnyddio'r cyfrif newydd just i roi press releases allan. Genius. Dyn nhw'n dallt sy'n ma'n gweithio. Dyn nhw'n di cymryd Deall y amser i cyfrwng. Deall y cyfrwng. Fel ydys iddyn nhw heddiw ar Twitter, dim modd o just gweiddi allan. Dyma beth da ni'n neud ydi o. Ffordd i actually cynnal sgwrs efo person ydi o. Actually gallu i dydio'r buzzword ma di it's for engagement. I actually siarad efo pobl ag actually cael syniad o be ma'n feddwl o be ma'n nhw'n actually neud. Mae'n just gwylltio i edrych ar nhw'n neud fel a just dwi'n mynd i rhaid i boddin hyn eto mewn whisky mewn munud i ymlacio. Mae Bryn ar hyn o bryd trwy'r fideo yn neud iffach o facepalm, le cyn i just pwyntio allan i chi. Mae'n serious yna. Fydd hi'n picard nesa, bach o... I have no idea what you're on about. Sorry. Ond facepalm, Googler a fe welwch sut mae Bryn yn edrych ar hyn o bryd. Mae'n anodd iawn gweld, achos mi rhaid i fi ddeud, mi oedd gwasanaeth Bwrdd yr Iaith yn brilliant. Mi oedd i llinell emergency cyfieithu nhw yn godsend. So fi'n gwybod ysdi... Dio di mynd? Dwi'n gwybod, wel... Mae'r hen ddyn na sy'r ochr arall y lein di safio mwy wedi cael ar gwaith. Mae'n brilliant yn dydio! Yr un boi, bob tro. Mae'n actually gwybod am hwn. Actually, rhyw bat phone fath o... Ti'n ffonio fyny, a maen nhw fel Yoda's iaith ar ochr arall y ffôn, yn checio dy dreiglo di, a checio... Translation you want. Ti'n just gallu ffonio fo fyny a dweud, dwi angen cyfieithiad cyflym. Dwi'n dweud fi beth i potty training for kids yn Gymraeg, please. A wedyn mae'n dweud, reit, gadw fi, eich rhaid fi ffonio chdi nôl. A wedyn mae'n cymryd y rif di, a ffonio chdi nôl. Hyn oedd o! Wedyn mae'n dweud... mae'n gret. Wirioneddol. Wow. Just math yna wasanaeth, a gwasanaeth sef efengylu am ddefnyddio'r Gymraeg a pethau. Felly fyddyn, dydw i dal heb ddod i ddeall quite trwy'r ffantastig feed newydd Comisiynydd y Gymraeg yma. Be yn union fydden nhw'n neud? Tyma, yr sort of cyhoeddiad uchel ail, mission statement fawr yma, a wedyn, dim byd. Os mae rhywbeth fel cynulliad fydd yn neud fuck all. Dydy'r Twitter feed ddim rhywbeth yn debyg yr un boss. Oi. Mwna lai. Yr fake pennaeth ysbïo'r. Pennaeth ysbïo'r, ie. Ddim beth fel ydy. Pennaeth Na, mae'n just oedd dweud... Da ni yn neud hyn heddiw. Da ni'n neud hyn heddiw. Fi ydy'r Comisiynydd newydd. Mae hyn yn really gas. Dwi ddim yn mynd i ddweud hyn. Mae nhw'n amlwg... Dwi'n mynd credu bod y cynulliad bod nhw'n meddu ar sgiliau ymwneud a cyfryngau cymdeithasol. Maen nhw'n gallu ymwneud ar wasg yn ffain. Ydy? Ti siwr? Ti siwr? Mae'r wasg nhw'n deall i gilydd, mae'n siwr. Dwi di siarad efo lot o'r cyfryngau tu allan i Cymru. Nhw'n mynd dact i dylio fo'r cyfryngau. So dyna beth sy'n colli gobeith braidd. Beth bynnag. Felly, swn i'n awgrymu i chi ddechrau dilyn Comisiynydd y Gymraeg. Maen nhw hefyd wedi wneud bach o bw, achos mae lot o bobl wedi gofyn am, gawn ni un cyfrif sydd yn trydar trwy'r Saesneg a un cyfrif sy'n trydar trwy'r Gymraeg yn hytrach na bod y ddau yn dod. Achos dyna beth oedd wedi weindio fi digon i ymateb iddyn nhw. Oedd y ffaith bod y chunks, a ti'n cael chunk o ddwy neges o'r press release mae bob tro. A ni jyst yn meddwl, mae hwnna'n teimlo'n hen gyfryngau i fi. Wel, o'n i jyst yn meddwl wan siarad o ti'n deud sôn am cochi gobaith.
Dwi ni am y Windows Phone 7. Na, dim gwybod gobaith. Bydd hwn yn rhywbeth bach ar ddiwedd. Da ni'n dod i goi. Fel la ti'n ei segwe, Eli. Smooth iawn. Dwi di siarad efo chi, dwi wedi gweld chi'n hacker aeth o pethau, hefo'n Windows Phone 7 i. Dwi dal yn mynd i ddeud bod yn Windows... Dwi'n really licio iwsio fo fel ffôn. Ond, mae'r diffyg apps yn killer o bit. My God! Dyn nhw'n fel bod nhw hyd yn oed yn Dyn nhw'n fel bod Windows yn monitro beth sy'n mynd fyny, rei, achos dwi'n mynd, rei, dwi eisiau gweld beth yw'r pethau newydd sy'n fyny yma, allan mynd rhywbeth diddorol. Mae nhw'n gyd just yn soft porn apps. Really? Yeah! Well, i fi fynd i'r siop rwan! Helo! Dyna beth yw. Mae nhw just yn dod fyny fel sexy babes. A ni just fel, what? Na! Dim dyna di web browser, pam fod angen app soft porn? Wel, hyd y peth mae'r... A dyna be oedd peth Steve Jobs oedd y ffaith na oedd o'n reoli'r profiad o dechrau diwedd ac oedd nhw'n cadw golwg a cadw lle gael barcud a be oedd yn digwydd ar ffordd a bod yr apps i gyd yn gweithio a dyna pam pobl fatha tablet a Android i byth yn gweithio achos mae'r apps i gyd dwi'n neud ddim yn gweithio mae'r sgelio fyny, mae'r sgelio lawr dwi'n edrych yn iawn, mae'n just edrych yn rhyfedd mae'r le cael ei wastio a mae'n just diffyg apps i lladd peth yma. Dyna ni'n gweld o'r BlackBerry. Dwi'n gymaint advocate a unrhyw un dwi'n credu o ran... Beth sy'n neis efo stuff Android, ti'n gallu mycio gwmpas efo fo. So mae'n bach mwy o brofiad myci ydy, oce, dy pethau ddim gwaith gweithio, ti'n cael drio peth allan. A wedyn, yn amlwg, fydd yr rhai polished, neis, profiad neis o'i ddefnyddio fo yn dod allan ar y dyfeisiadau Apple. Ond efo'r Windows Phone, maen nhw'n really colli cyfle, achos, oh my God, o'n i just mynd, mae'r apps ma'n rybyd. A dwi'n cofio mi rosi ar Twitter fel, na fo, dwi'n mynd i gael blinking Windows Phone eto, mae'n ridiculous. A wedyn nes i fynd nôl i iwsio Android yng ngwri, ac o'n i just fel, mae hwnna'n crap. A wedyn dwi'n iwsio iPhones bobl, a mae'n teimlo fel iwsio Tomy Toys. Ti'n just fel... What do you want? Obvious. Be wyt ti angen? Right, dweud ti be dwi isio. Dwi isio interface Windows Phone fi, cos dwi'n lyfio fel y People Hub, a mae pob peth mewn un lle, fel, mae bobl dwi'n siarad efo ar Twitter, os dyn nhw'n textio fi, mae pob peth yn dod mewn un lle, a mae'n lyflu, a mae pob peth yn gweithio'n really nice efo'i gilydd. Ond, os dwi isio mynd ar... Twitter, dwi'n goffo talu am 79p app sydd yn shit i fynd ar Twitter. Mae Twitter apps Windows i gyd yn rubbish. Yn dydyn nhw. Tumblr app. Mae Microsoft ar y funud yn buddsoddi lot fawr o bres i trio cael yr apps gora oddi ar Android a iPhone ar y platform. Ond faint hir mae hynna mynd i gymryd diw o wyr, de? Mae'r display mor nice ar ffôn fi. Oh my God, mae'n swnio fel bod fi just fel... Mae fel pan ti'n mewn perthynas efo rwy'n ti'n gwybod o ti ddim fod, ond ti dal yn lyfio yno. Mae'r display mor gorgeous, dwi fel, dwi eisiau iPlayer. So iPlayer yn edrych yn brilliant ar ffôn fi, as yn lyfio fo. Diolch yn gweithio, beth sy'n digwydd pam ti'n mynd i'r actual iPlayer website? Na, mae'n deud, does not support content for your device. Really? Story of my life. Pa fideo format mae'n neud? Na, ti'n mo beth, maen nhw'n sort of sensio bod ti'n dod ar device. So maen nhw'n mynd... she's a Windows Phone user. She's one of them from the forest. She's one of them. Don't say anything. Don't say anything. She might go away. Why don't you get an app? A wedyn dwi'n mynd, cause I can't, cause you haven't made one for me yet. So dwi'n mynd bach o gymbi, dwi'n just mynd bach o... Just i chi cael gwybod o'n anwyl grandawyr, mae Sioned yn cyrra nôl ac ymlaen, o flaen y cyfrifiadur, yn punsio'r awyr, mae'n sort of ysgwyd i dwylo hi, mae'n just sort of neidio fyny a lawr. Mae'n weindio fi. Fyswn i'n licio os yn actually di recordio hwn, chos mae'n actually quite funny watch. Diolch yn fawr. Screen grabs ar gael. Ti'n iawn? Ti'n higad y le, ond mae'n quite funny watch at. Ond mae dal o fewn amser Windows Phone i'w defense nhw, ydy mae o dal mewn amser
ifanc iawn i gymharu a be ydi Android ag iPhone. Na mod, da ni mond yn siarad amdan 5 mlynedd iPhone ag Android. 2007. Ie. So, Ond eto, pryd nath yr farchnad apps dechrau ar gyfer yr iPhone? Rhaid o'r dechrau, tair mae'n mlynedd nôl? siŵr. Na, 2 mlynedd nôl. Ie. Te ia nawdd yma o dechrau. Oedd o'n 2 mlynedd yn ôl. Cys a ti'n meddwl bod hwnna'n gymaint o rhan integral ono fo. So Ie. dwi'n stwbwrn o ran... Dwi'n mynd gweld y pwynt o dalu stupid pres am iPhone. Dwi'n bothered efo fo. Byswn ni probably ddim yn iwsio'r holl apps amazing sydd ar gael. Ond mae just y syml ydi weindio fi ar... Just swn i'n lyfio. Achos dwi'n gwybod web optimised stuff, gre. Heblaw, mae'r Bing search just yn hilarious. The Bing search yn gwrthod cydnabod bod Pinterest yn bodoli. Pethau mynd yn ôl yn i fel, na fo, dwi eisiau mynd ar Pinterest. Does na'm Pinterest app i Windows Phone? I got nothing. Right. So ti'n meddwl bod y hipsters i gyd yn mynd, Windows Phone, mae hwnna bach yn quirky, bach yn weird. Dwi basically fel fake hipster yn defnyddio Windows Phone be, efo spectacles massive. Ond, so ni'n mynd ar Pinterest, ac yn mynd search Pinterest, a Bing fel, no, Cthulhu says no, ac yn i just mynd, Bing? Did you mean Harold Pinterest? Did you mean Harold Pinter? No. Nice. Ond pan fyddwch chi'n searchio, chwilio am Pinterest yn hytrach na just teipio Pinterest.com yn y browser? Achos, mae'n greu, mae'r bottom search just yn launcho, neith o just launcho fel browser, fel homepage thing, a ti'n mynd, diwy, na i just search am hwnna, whatever, mae'n hawdd. Achos mae just clicio'r fel search button fi, yn ffastach na flicio lawr i gyrraedd Internet Explorer button fi. So ni just fel bach yn ddiog. So brain fi fel, cool, Pinterest. O, ddim gwrdd, Pinterest.com, whatever. Anyway, na, ddim licio fo. Rwan, mae fel bod o'n dal fyny ac yn mynd, shit, mae yna loads o bobl yn chwilio am Pinterest. Gyfi ychwanegu hwnna in search. Ond, rhywbeth o bach fel na, mae fel, mae fel cael cariad really crap. Ond ti dal yn lyfio nhw? Anyway, ar y nodyn yna, fi ddim yn siŵr os ydy'r bechgyn eraill yn clywed fi o gwbl, achos mae'n amlwg bod yn Wi-Fi fi di mynd bach yn bonkers ar diwedd yr podlediad fel hyn. Ar y rant, bach yn ranty yna, dwi'n credu falle bysai'n syniad dod yn trafodaeth ni i ben, unless bechgyn bod gennych chi bwyntiau pwysig iawn i'w gwneud. Na. Mae di bod mor hir ers i ni siarad, dwi'n siŵr fod yna gymaint o stwff os ydych chi, ond top of man. Sorry, boys. Basically, da ni'n gyd yn bucket. Mae'r llywodraeth am sbaio ar emails ni gyd, a mae'n siŵr mae'r trainer ni am ydy fan i'n Guantanamo Bay. Da ni gyd jyst yn disgwyl am Mountain Lion. Dyna dwi'n disgwyl amdana fo. Ie. Mountain Lions, RS. So, tro nesa wan, fyddwn ni'n trafod Mountain Lions, sef Pumas dwi'n credu i bobl eraill, ia? Na, dwi'n meddwl mae Puma di bod o. Na, ddo. O na, meddwl ydw i, o ran termau, dwi'n siŵr bod fi wedi darllen yn Encarta 95, na dyna be mae Americans yn galw Pumas. Maen nhw'n galw lot o beth am beth ar hyfedd, ydyn. Crazy Americans, hei, maen nhw'n galw Windows Phone yn viable alternative, ond dyna ni, mae honna ar gyfer rhifyn nesa ni. Felly, hoffwn i just deud diolch yn fawr i ti, Bryn. Diolch yn fawr, Sioned. Lygen i diolch yn fawr i ti, Iestyn. Diolch yn fawr i chi, da. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr iawn i chi am wrando. Eto, dyma ni rwan am Hacled 19. Diolch yn fawr i Gavin Lloyd. Oh my god, bob tro! Sorry, Gavin Lloyd. Diolch yn fawr i Gavin Lloyd sydd yn cymysgu. Gael ni plug bach. O ie. Fe gewch chi weld Gavin Lloyd ar mwydro.com yn yr wythnosa nesaf. Mae wedi cael ei recordio, mae o'n cael ei editio ar y funud. Awesome. Rei, mwydro.com, newydd ddyfodiad. Gown ni gyfweliad exclusive ar gyfer podlediad 20 hefo aelodau o mwydro.com. Dwi'n yn gwybod os rydyn eisiau ôl gweld o. Digon teg. Felly, mwydro.com, watchwch y gofod yna. Dita? Joins podcast. Ie. Bydd eisiau mwy na un botol o lager yn fi joinio fewn efo reina. Awesome. Felly, diolch yn fawr i Gavin Lloyd unwaith eto. Diolch i chi am wrando. Fyddwn ni nôl am Haclediad 20.
mis nesa. Am rwan, hwyl fawr! Hwyl! Da.